koto padang ala aye maharuo kampung kurai di tengah-tengah nana kandua ngai kampung kurai di tengah-tengah la otua ngai sangke la dape la bala menggago taci dayun tuang punai tangan la otua ngai taci dayun tuang punai tangan la odin dinain Nuri disangkalaman nate kado babuni sanjora ngayo la otuan ngai kado babuni sanjora ngayo la odin dinain mulo nanjin anan kalape digadua bangalam tigo gangayo nang kandu ngai digadua bangalam tigo gangayo la otua nain pakahandangan ala balaynya kami balay pakahandangan lanang kandu ngai kami balaynya pakahandangan la odin dinain ilahang gani halaganti jo bugi baru nasa ganganang pangaratian la tuan ngai baru nasa ganganang pangaratian la tuan nain diuleh kabalanan tadi sambuan curito jonang kini salorong anduang lelo jati duo joputi lipai cotas kato sampai anduang lanaya mamakai anduang maso nantun lakain tigoragi takan duet kandonyo tagang sarupo kapanesan lalaki gabaya tangguang potongan banduang bansolamu diambi atung keenan sabuah turun labadan pada rumah tarui sekali kailaman tarui bajalan anduang kanduang putih mangiriang di bulakang ayin putih lamangiriang madi bulakang delamu masuk perjalanan iolah anduang lelo jati sadang menampuh labuhan nanggadang labuhan nanggadang lai bapa anjangan labua kacasiku manganjingiku pudiang geni batimba jangalan pudiang ameh bangatang bangatang agak kajarang basisi agak kapanjang bapang kehin anduang latarui lade bangajangalan putih mangiriang di bulakang iyo lahan duang
lelo jati ngai. Sadanglah kepaduan dua lelo jati dalam masuk perjalanan urang kira mai nambah jalan jauh kejadian piye. Jalan bakelo jadi lurus jalan semisa alang tabang memutih uban di kepalot. Taruilah badane de bajalan de jauh basarang dake de ampi rasolah katibu kaniyuan duang lelo jati. La tampak tando jui lamai baraso rumah gondan ganto sori kaniyuhan duang lelo jati. Indak guno kaba dirantang tibolahan duang kadisinan dibuang pandang tengah alaman urang nambanya bukan kapalang. Kaniyo raya rajo banda muam batampan sabu tapang kue batampan galo buncah baru menampak anduang lah datang urang bitakui kasadonyot. Urang kira main nalah datang urang batuah nalah tibu urang bitakui kasadonyo jawek salam urang namanya. Kabat paduan duang lelo jatin sudahlah salam urang nambanya tagak berdiri tengah alaman dibuang pandang kabaromah. Iyo dean duang lelo jatim tak ampaklah sultan pengaduan. O sadang mamangku ai tonggak tuong ai. Sadanglah kepaduan duang lelo jati diimbau sultan pengaduan nakkan duang sultan pengaduan lapekan kini tonggak tuot. Iko sabana yang duangkan duangang banamuan duang lelo jati datang di ulu Medan Bayak. Katanya duang lelo jati kabake sultan pengaduan rupanya sultan pengaduan tacangang badan dirinya memandangan duang sudahlah datang. Takana kana dia kalau dia gak di manuangan mungkin iko anduang kanduang dan banamuan duang lelo jati urang bitakui dia kasadonyot. Katanya sultan pengaduan dilapehkan sinan tonggak atuo dek sultan pengaduan dituruan duang lelo jati. Di Jawa mangke tangan hampir menyusun jari jawek salam kapaduan duang kan duang diri sudahlah salam ke di Jawa di pangku cucu kan duang diri. O samo manangi ain o tang halaman ain. Sadanglah dean duang kan duang diri nakkan duang sultan pengaduan sasek bana badan diri yang mengakamari buyuang mandape karumah urang naengai kayu basah. Ba kondak kaulu Medan Bayak buyuang mandape sabuk badan denak lai duit juo. Kok tibo badanang kadisinan di ulu Medan Bayak. Nasi sasuo mungkin dape ai sadagui mungkin buliah. Kini banangko antang guangan katonyo anduang lelo jati ngeain.
nak kanduan sultan pengaduan lasa sebana badan diri yang karuma rajo banda mua rajo kayo na salendang dunia indah amanenggang na dagang katolanya anduang lelo jati molah topai na sekarang kini indak paguno badanang derang siko kita paina kaulu medan bayak sinala nasi kadiagia sinala ayena akadiminun katonyo anduang lelo jati kabake sultan pengaduan bakato sultan pengaduan anduang kanduang duya akhirat jangan diupe badan denai jangan badan den disalahi mangko badan mendape kamari umanaik bapak nanda ulut tak kalau mandeh kadi japui tak kalau hilang kadi cari tak kalau luluh kadi salam mintalah kawan pado kakak kabake rajo banda mua ditaluak kualo banda mua kuek katam karano sapi kuek baji karano toko kuek bapai karano suruah pisuruah bapak kanduang diri yo kamari karumah kakak kanduang diri ruponya kakak kanduang diri tibola badan kadisiko iko kajauhanan di jalang iko kajauhanan dilie tibola badan di rumahko indak basigi basiase indak bausu bapa resom antam tarajang batibokan nampila nasi nang kadape nampilai nang kabuliang kini banangko dan tangguangan nyai katolanya sultan pengaduan iko pisurua bapak kanduang mangko badan mendape kamari katonya sultan pengaduan jangan badan dan disalahi sadang de anduang kanduang diri nak kanduang sultan pengaduan ndak paguno badanang derang siko molah topai nak sekarang kini baik kaulu medan bayak kato sampai anduang lataga dibimbiang sultan pengaduan putih mengiri yang di belakang iyolah putih lipat cota iyolah anduang kanduang diri dibimbiang sultan pengaduan taruhi bajalan mesonantun tibola badan disudui alaman mai mogon dan ganto sori mandeh derajo banda muang nyai sadang lade gondane ganto sori mande kanduang duya kira ejan si buyuang kadiangku ijan badane kadibao katonya gondan ganto sori turun lagondan ke alaman badok panjuan duang kanduang diri iyo lagondan ganto sori mandeh kanduang kato badan dan bau melah si buyuang nayak iko kajauh nanyo jalang iko kajauhan nanyo lie lawitan basa nyoranangi nasi sasuo balun dape ay saragu i balun buliah kato nyogondan ganto sori kapadoan duang lelo jati padang de anduang lelo jati disinan tabi iberangi disinan tabi ibangihe mano kogondan ganto sori jan babanya banyak kato jan babanya banyak amului kau cilako tukue bangkah patah sisi di bulakang anak bincaca jo bincaci anak karasa batua puang anak kacambah pakuai anak si baliang lawi asa si kambang budak urang katonya handuang lelo jati kau adu anak kau jo cucu dan banamu sultan pengaduan bakato gondan kanto sori
mandekan duang duya kira indak bawa doana anangko indak bawa suang doana anangko bukan salah rajo bandamuan salah kasutan pengaduan tibo badane kadisiko inyak jemuyang nanyo sabui cecan di tanah nanyo kali mai di kubue nanyo baliak bakatoan duang lelo jati manoko gondan nganto sori tasabui anak tak badu tasabui anak tak basuang alun bakilek labakalam bulala sangko 30 bulan banamo para namo alun dali ela mangasan bahaso gondan rang pangi cuah denayo di baliak nantun pulo ayin sadang lakapado gondane ganto sori mandinga banantun katuan luang lelo jati ilang aka ilang latenggang baala gandang katingkahe baala kato kajawo tatumbuak galah kanapa indak dape kato disabui o mintuo lamu ai nalah berang ai sadang lakapado gondane ganto sori mandekan duang kato badan den kini banangko dimandekan duang bau kini si buyuang naya nasi sasuo balun dape aye sadagu balun bulia indak do salah rajo bandamua salah kasutan pengaduan ini jemuyang nanyo sabui mandeh la tahu salamuko iyo la rajo bandamuang urang baga bukan kapalang lado padeh garam menyomasin ampaduam piritalingo pantang madinga kato sendang bakatoan luang lelo jati menoko gondan kanto suri jan banyak akato jan banyak mului kok bagak rajo bandamua turunkan sekarang kini dan sasok darahe tangalaman dan daruak tulange abi-abi delapa dagang idui anak kilako tagadangan kilako awe bakicu asasi kambang budak urang tibo diana mengutu ayo tapi samantang gondane pumbanan pun katonyo anduang lelo jati patu iko wasuang anak-anangko patu iko wadu anak-anangko iyo bana gondan bak katurang banyilosoh tupai dikajai malompe kau juang dahan mati ditembak rajo Indo anak kau karetan candai cucu dan kasah kajajaan di maka patui juduanyo ngayin katolanyo anduang lelo jati anak cilako tagadangan kondak badan den mangke jadi rajo indak badane jadi rajo kondak badan den mangke jadi gadang indak badane ka jadi gadang den hangke badane jadi rajo den hangke badane jadi gadang kudo gadang pelanja buki kabo gadang peruntuh gunung ladiang gadang pembaca buku denagia badane bakari tajam mbake adiem nyutikam kan ngai kini labanangko lade gondan katonyo anduang lelo jati korajo bana anak gondan
kok sultan bana badane di nagari aye jania tapian soci ulue diate bakubangan sedang ala kapado gondane ganto sori mandinga kato nambakian amun jo caci di tangguangan yo de anduang lelo jati mamaki agondan ganto sori mande kanduang kato badan deng sungguh banantun kato mande bau juo si buyuang naik dene takui kapado sumpah bapak banamu gumbang patuanan tak kalau bapak kabaran ke anyo bau manai pado denai apu manai bapak akan duange kok datang naik kamari nasi sasuo mungkin diagih ai sadagu mungkin diagih kalau indah nampak nantun denanya sumpah pada dunia jadi ungko siamang putih memanjek kayu badudahan mungkin kadape sumpah sati padoi-doi bacamin bangkai biar mati bakalan tanah gondane bagole tang halaman gondana la bagole di tengah laman mampe-ampekan badan lacuikan diri bagi liang-liang tengah laman lalu badan balulu amaso nantun muncuang la punah ngakane lulu asila bagole di tengah alaman iyo lagondana ganto sori baraliah kabaka di sinan kapado putih lipat cota bakato putih lipat cota anduang kanduang luya kirai iko salahe anduang kanduang awak lanyato andung urang awak lanyato taratuo kalau nyawa taratuo balawi elaweh bapadang lebang buruk urang ngado kadatang bayi urang ngado katibo tari musuko dalam hati bantu sipai andung urang ngai kini labanangko anduang pabue bategang nak kunjuang putui bapilin tak kunjuang sariang katonya putih lipai cotang indah ko ibo doan kanduang pandang lamin tuo gondane ganto sori labalulu badane tangalaman mampe-ampekan badan kini banangko lade anduang ibu kitu anduang dek mancaliak bau melah si buyuang naik katonya putih lipai cotang bakato anduang kanduang diri taman nuangan duang kadisinan takana bana dalam mati iyo pulo kato cucu banamu putih lipat cota bakato anduang lelo jati manoko putih lipat cota kalau banantun sekarang kini lai bulih buyuang di bawah naik tapi samantang pun bak nantun utang babaye kapado dan salah batimbang kadiri dan bakato putih lipai cota anduang kanduang duya kirai apa kok salah kabatimbang apa kok utang kababaye atau kok pitih nambah bilang atau kok padi nambah suke utang badan den mengabakan
Nori dia te manangkan duang ala agu nuang pangadang tugurun malamay yang aso manangkan duang eka biluka turu lama yang aso manangkan duang eka biluka panek labaranti manangkan duang ande edaga gungulang pangado malajo wingilang manangkan duang elupo bangana padolajo wingilang manangkan duang ngaya lupo bangana sangase manangkan duang ade iu juang tangali ya ujuang tangali manangkan duang ala pengaga ya ujuang tangali manangkan duang apalang abe pengaga enala sangase malasase di iu juang janganyi malata lengerang manangkan duang ya jadi kang abah nyanyi lata lenger yang manangkan dua ngaya jadi kang abah kaniyo siala urang mananta sabui iyo lahan duang lelo jati bakato poti lipai cota anduang kanduang duya kirai biya badan den mengabakan kapado mintuo gondane ganto sori ibo diati dan ade mancalia bakatuan duang lelo jati manoko poti lipat cota kalau nyutang kadibaye kalau salah kaditimbang bukan ko uang nambah bilang bukan ko padi nambah suke bukan ko ameh nambah tahiye ba gombang nai ada ulu bantun pulo ada edi dirian indah cucu dan asa budak ngai sedang ala kapado putih lipai cota kalau banantun pintaan duang biya badan den mengatukan kapake pintu gondane ganto sori dituru ela gondane ganto sori balulu tengah alaman mintu gondan ganto sori jan mintu menangi hijuan kini banangkola dek mintuon lai buliah si buyuang naya tapi umanai anduang kanduang apu manai kapadoden utang babaye kadiriye salah batimbang padoan duang bakato gondan ganto sori manola putih lipa cota kini banangkola dek putih apo ko utang kaden bayin apo ko salah kaden timbang asa buliah si buyuang naya bialah uang nambah bilang atau ko padi nambah suke atau ko ameh nan batahiyen bakato putih lipa cotam kini banangkolah dek mintuo kalau manai anduang kanduang kalau si buyuang kakanaya utang babaye padoan duang bukan kok pitih nambah bilang bukan kok padi nambah suke ba amak gombang naya dahulu bantun pulo ada badirian itulah pinta anduang kanduang nyai Madinga kato nambakian kaniyo gondane ganto sori
Manola putih lipai cota kalau banantun keto putih indak batenggang putri dan sampi lai balega di nalapang. Iyo lagondane ganto sori sadnangati mandingakan biak kadelaka dengan lakuhin nampokok karanda ola ibulia ola manca 20 ai kapaloeng ai. Sadang lade gondane ganto sori dimbawa si kambang kadisinan mano si kambang kasadonyo biapun ulu balang kasadonyo. Dayang-dayang 9 orang tali puak pulang panggilan. Dialau si kambang kasadonyo diri kanada eba gombang nai ada ulu karajo urang kadisinan di rumah rajo banda muat. Diri kanada kasadonyo ba gombang nai ada ulu bantun pulau ada eba dirian apolah ada enan badiri di rumah gondane ganto sori. Kalau dipandang di alaman alaweh laba sapu pudian ilaman laba pangke janggut janggi pua batoko marawa takipe tengah halaman kain kuning sabalik rumah padang baca buik timba balia. Kalau dipandang di ate rumah tika baguluang nan tabantang tabi balipe nambah kambang baaleh jolapiak purin di ate kasue mananggalon. Salo manyalo banta gadang tindiah batindiah banta kete kalau tumbuh hari kamalam tapasang lampu tio peta tio pinjuru onang kalam tampai ai pahandok pan ai. Tabantang tirai langi-langi tabantang tabie basa-basa di bawah perisan subang-subang di bawah tirai Rasulullah. Riri bariri telong gadang susun basusun telong kete gajah bajoa bajuano tayun tari bajonto banamu sigalah panjang. Buetan si mage sudah terampala piak si gujano buetan putih si gujani turula putih pimanya pun mangko balai tarawangnya tabantang tirai langi-langi di ate tirai nanta gantuang di bawah ragi nanta kambang. Bukan ko tirai urang kini tirai nang zaman masolamu turun melayang di Ka'bah. Sia ke urang nama makai urang muntahir musa mutawasir keluar sarato takwi masuk sarato balimu. Iyolah sultan pangaduan anak ade gombang patuanan indah lah dibilang ada panjang bana ada badiri maso nantun kaniyo gondane ganto sori dimbaos bujang nang salamai. Manoang bujang nang salamai dan suruh dan sarayo bawa mundam nan sabuah baisi pakaian di dalamnya pakaian bapak nanda ulu katonyo gondane ganto sori kepada bujang nang salamai kaniyo bujang salamai diambil mundam maso nantun baisi pakaian di dalamnya
Bawa melah si buyuang mandi katapian mandi kalubuat timburan bungo mandian bapa nanda ulu hai lah turun bujana salamai turun badane kailaman diturui anduang kanduang diri 100 sultan pengaduan sinan bakato bujang salamai luna ala gigi padolida barapu kuswa dengan nambuih batimpu bejo panawat anduang kanduang duya kira kini banangko de anduang kanduang lorongan untuang badan denai kue katan karano sapi kue baji karano toko kue pai karano Pisurua mandai gondane ganto sori mambao tuan kaciak sirajo mudo katapian kato nyabujang nang salamai dibao tuan kaciak dahulu katapian dimandikan badannya dahulu tuka pakaian jonanelo kato nyabujang nang salamai sedang ala kapaduan duang lelo jati manuang sultan pengaduan kini banangko di badanang mandilah badanang sekarang kini pai badanang jebujang salamai cibola pikie di badanang rumah rancak urang kang tingke mandi melah badanang dahulu tuka bajuang jonanelo katonyo anduang kanduang diri kabake sultan pengaduan iyolah sultan pengaduan patuah badan dirinya bakato sinan bujang salamai tuan kaciak sirajo mudon kita barang ke kini lai pai pi mandi kata piana iyo lalu buat timburan bungo indahlah dibilang do panjang bana sampai lapai sultan pengaduan duo jebujang nang salamai pai pimandi katapian tibu di tando badana di tapian di lubuat timburan bungo diboka pakaian namburua diambiak kain basahan kamandi badan anyo lain iyolah sultan pengaduan mandi di lubuat timburan bungo de lamo cang sampai la mandi badan diri de lamo cando badannya mandi la tangga sagalo daki iyolah sultan pengaduan sinan badane kamanyada maningadah ke langit tinggi manangkui badan ke bumi ditilantangkan tapak tangan ya Allah Tuhan kurabi baraka Makkah Madinah 100 alam pulau dan ko iyo bapak rambat tua ko iyo mandeherang kiramai tabikan arono dan masole kete konang sakit tolong cegaan nambar yang tolong hilangan denai menjejak kampung rami mungkin batamu jorang banyak kaatonyo sultan pengaduan iyo di lubuak timburan bungo Kaniyo sultan pengaduan kato sampai badan ala mandi di lubuat timburan bungo sekali kecimpung ilie ruku-ruku badoro mudia 2 kali kecimpuang tangan tibarau badoro ilieng 3 kali kecimpuang kaki gara Allah siapa tahu tasimbaba ikan di lubuat 3 tahun pesok tak kanai 3 bulan puke malang sekarang kini ikan elia juo ulah adek sultan pengaduan
Kaniyo Sultan pengaduan garala siapa tahu entah dipimpin malaikat entah pitolong bapak kandungnya rawah gombang petuanan. Tabi arono di badane mengilek mengalim mantang ke langit membayang kuning ke bumi membayang hijau randah-randah tabang keluang bacocokan punai jo barabah disangko bayang padi masa kiro bambayang pengaduan babayang sampai ka udarong Sadanglah kepada Sultan pengaduan ala sudah badannya mandi di lubuk timburan bungut. Sedang kepada bujang salamai diagihakan pakaian masonan pun iyo dimundam nan balaria dibuka mundam kadisinan. Dek bujang salamai diagihakan pakaian ke Sultan pengaduan. Apa pakaian nyolakekan baju beludu ranggo bonai sarawa panjang panjui kaki kan iyo Sultan pengaduan sampai memakai badan diri. Rupanya Sultan pengaduan anak dipimpin malaikat anak rajo asa bahasa anak putih sindui basindui tibu di badan asa juon. Kaniyo Sultan pengaduan iyo bana bak katurang bak janggui pulang ke dagua la coba rehe pulang ke payua o sasuai bana nyolakean Sudahlah badan dah memakai kaniyo Sultan pengaduan iyo di lubuk timburan bungut. Beralialah kabaka di sinan kapadoan duang lelo jati bakatuan duang lelo jati kapado umai ko nambanya mano kalian kasadonyo. Kini banangkola dem banakan songsong la Sultan pengaduan japwi badane katapian songsong jo gandang pararaan. Ialah cucu kanduang denai bandamu Sultan pengaduan japwi badane katapian iyo jo gandang pararaan. Indahlah dibilang panjang bana segiro urang kadisinan diadokan gandang pararaan di japuk Sultan pengaduan di lubuk timburan bungut. Tiborang banyak kadisinan di bawah cando buyuang kok pulang iyo jo gandang pararaan bunyi tambue daram oba adaram bunyi tak sama randang kangacang bunyi musibah ibu-ibu mbak bunyi la suliang laban si cino urang bapupui balioro urang baloro basumpitan sagalo lahana alamudo mangatah babat tiap pucua salai songorang.
Sadangala kapado anduang kanduang diri mano kogondane ganto sori ambiak kini kursi ameh letakkan cando tengah alaman. Nadudu asutan pengaduan kato nyawan duang lelo jati naik lagondan ganto sori diambiak kursi ameh dibao cando ke alaman. Diletakkan cando tengah laman urang lah pulang masonantun pulang lah cando di tapian lah tanpa asutan pengaduan diganduang musiinam banyak indak dibilang panjang bana urang lah tibo tengah halaman di laman gondane ganto sori sedang de anduang kanduang diri dijapu cucu kanduang diri panama sultan pengaduan nak kanduang sultan pengaduan siko dahulu buyuang duduan di kursi ameh sekarang kini kato joan duang kanduang diri di duduan sultan pengaduan di ate kursi ameh oh di laman kondane ganto sori urang manonton bakuliliang urang lanang banyak bukan kapalang urang banyak tidak tabedo batampan labah tabasarang batampan kala katububui memandang sultan pengaduan duduk badan di kursi ameh tindak tabedo banyak orang nanggadang hampu-hampuhi nang ketek salek-salei naranda surwa-surwai nang tinggi tinjau-tinjauan masak pisang batandan-tandan masak padi buyun-babuyun pisang karang batarwak mudo sabatang tumbuh dinan datang anak gadi terlambat dan anak bujang susun basusun hiti aman jantuang hingkin pulo baganak tujuah payah wanang sadang ala kapadoan duang lelo jati duo jogondane ganto sori dipatui sultan pengaduan nan dudu adik kursi ameh dipatui saja di ubun-ubun sampai ke ampu kaki di ampu kaki sampai ke ubun-ubun pemandangan anduang lelo jati kasiro darah pado dado gomiro darah pado muko dipatpi cucu maso nantun buntak mukoe tak balain kuning badane ndak barubah pengka kaki samo bana bak pinang di balah duo tanpa narawah nala pulang bakato sinan nandu lelo jati nak kanduang sultan pengaduan ko bangko nae sekarang kini paat ku capek bapak ang mati o saroman banana ayin o jo badanang ayin indahlah dibilang do masonan tunaikan iyo sultan pengaduan di rumah gondane ganto sori urang lama matui tengah laman nasi lataidang di atas rumah iyo dek si kambang masonan tun sadang de anduang lelo jati duo jogondan ganto sori